Canys ni allaf lwyr anghofio'r iash. Roedd yma no'n daslu'n diwylliant, yn gwylio bardd newydd yn seithi'r ffurfafen o ganol storm ar wyneb yr hail. Gwelswm ein gilydd, cawswm sgwrs am bethau gwar i'n bydoedd trefnus. Mynd rheithod hir, fy ffolio gerddi, ni sonias wrth reswm i mi ganu iddi. Ein seremoni raddio a'i thrip arfaethedig hir ond y byd. Tybed, yng nghanol Magnolia'n siarad, a fwriwyd yn ôl i'w chof ei atgofion amdano mi'n dau. Wrth sgwrsio am bythiach byr ein bwydau gwahân, oedd hi'n meddwl amdano mi'n gafel llaw yn nyddiau llwm penmon. Daeth fy nwylo'n tyneru noethni ei chorff glwy'n byw ar set gefn y car yn ôl i'w chof am eiliad fer. Ac a oedd hi'n ei gweld ti yn chwythig ffarwelio heb gysannu. Gobeithio bod ti.